Selâm aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde eñ yırlanğan programma Yırla sazım kene de sizlernen beraberlikte ve bugün bizim yayınımıznıñ musafirleri acayip, dülber, namlı Vetan çalğı taqımı. Hoş keldiñiz epiñizge! Ve birinciden bu çalğı taqımınıñ reberini Ayder ağa Kübedinovnı tanış etmege isteyim sizlerge ve endi Ayder ağa tanış eter işte Vetan çalğı taqımınen. Selâm aleyküm, sayğılı ve ürmetli seyircilerimiz! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Büyük Onlardan keldik, çoq-çoq sıcaq-sıcaq selâmlar alıp keldik sizlerge. Em de bir kereden şunı ustalarman tanıştırmağa isteyim. Mına böyle bir toyğa barğanda, Ridvan bey, ayaqçımız keldi, mümkün olsa men sizlerni bugün tanıştıracağım dedi. Ve dört satır, dört satır mına böyle bizlerge er bir ustağa yazdı. Onıñ içün men böyle tanıştırmağa da isteyim. Pek meraqlı, buyurıñız. Qısmet etse, Elmar usta ellerinde sızlay nazlı kemane. Bizde seni eşitkende göñlümiz uça kökke. Kemane ustası Elmar Kabacanov. Maşallah. Trampeteni sen çalğanda sabağacıq aqşamdan oyuncalar yer tapalmay. Yandır dostum Amethan. Asanov Amet trampetede. Bugün çalğı aletlerden eñ sesli truba çala. Aydı, Dlâver, çal, utanma, şeñ quvaç tolsun ava. Muydinov Dlâver usta, trubada. Biznen beraber Ramazan ağamız da çala. Yürekten azçıq operatsiya oldı, amma oğa da bağışlanğan bir dört satır bar. Oğa da oquyım, qısmet etse. Eñ güzel maqamlarını sintezatorıñ çıñlay, Beraber Ramazan ağanen quşçıqlar kökte yırlay. Yagyayev Ramazan ağa. Pek güzel, pek dülber. Bugün bizge qısmet etse, yardım berecek, qol tutacaq bizim can dostumız Aselet Kiyevden keldi. Nuri bey konservatoriyada oquy. Qısmet etse, akkordeon ustası, kelecekte men belesem ki, yüksek derecege çıqıp, yahşı-yahşı çalğıcı olacaq, qısmet etse. Onı tileyim. E, bu şübesiz. Sabalay Nuri bey, akkordeon ustası. Ya, Ayder ağa, siz aqqında yoqmı anda şiir? Men aqqımda da bar, özüm oquyım. E, ya, oquñız endi. Ayder, bizim bülbülimiz, yırla, halqım quvansın, sennen taqım, qart ve yaşlar can-yürekten oynasın. Maşallah! Qıymetli dostlar, böyle tanıttırım daa olmağan edi Yırla sazım programmasında. Mına bugün Vetan çalğı taqımı ile oldı. Ve daa bir şeyni qayd etmege isteyim, bugün bizler ziyadece, çoqça nağme avalarını diñleycemiz. Ve olarnıñ birincisi Memedlâ dolusı, doğrumı, Ayder ağa? Doğru, birinci nağme Memedlâ dolusı olacaq. Birinci kere onı bizler eşittik Refat ağamızdan. Refat Alimov. Refat Alimov, e. Ustalar bile, Şanha Refat ağa dep. Birinci kere onı eşittik, pek begendik. Qısmet etse, şunı sizlerge bir taqdim eteyik, balalar. Demek, birinci bahşış Vetan çalğı taqımından Memedlâ dolusı. Vetanda Vetan çalğı taqımı, qıymetli dostlar, bugün olar Yırla sazım programmasınıñ musafirleri. Mına böyle acayip nağme. Ayder ağa, asılında Vetan adı nasıl doğdı? Bilesiñmi, tamam bu yıl 20 yıl olacaq meni köçip kelgenim mına böyle Qırımğa. Qırımğa kelgen soñ, elbette, Büyük Onarğa kelip tüştik. Balalarnen, çalğıcılarnen tanıştıq. Seyran bey, Eskender bey. Yavaş-yavaş mına böyle toplaşıp bir taqım tüzmege istedik. Elbette, truba bar, klaviş bar, akkordeon bar, ebet, yetişmeydi bir trampete, em de ya da klarnet, ya da kemane. Yavaş-yavaş bile edik, yan-yanı köyümizde, köyde, Poltavka köyünde bir trampeteci bala bar edi, onı teklif ettik başta, ondan soñ Elmar ustanı etot, Çağırdıñız. Çağırdıq, e, çağırdıq, teklif ettik. Böyle yavaş-yavaş repetitsiya başladıq netmege. Bir yıldan soñ Amet qardaşımız keldi bizim taqımımızğa. Soñra böyle çıqtı, çıqıp başladıq iliklerge, toylarğa. Elbette, adlarımıznı episi bileler, endi taqımımıznıñ adını bir kimse bilmey edik, özümüz de bilmeyik, doğru-doğrusı aytsam. Soñ yavaş-yavaş laf etip bir-birimiznen Seyran dostumız böyle-böyle Özbekistanda yaşağanda pek Qırımğa köçmege istey edik. Qısmet etse anda barmağa isteyik. Em de anda bir Vetan çalğı taqımı bar edi Özbekistanda, Samarqand şeerinde. Böyle teklif etti, bizler de epimiz razı oldıq, anda yavaş-yavaş öyle Vetan oldı. Elbette, edebiyat tilinde Vatan, aman ne içündir bizge mına böyle Veten, Vetan yaqınca, yaqınca. Vetan, elbette. Ve Vetannıñ endi bir qaç ğalebeleri var, seyirciler aqılında endi tutadırlar. Bu Kezlev dolusu festivalinde mühlisler destegi mukâfatını aynı Vetan çalğı taqımı qazanğan edi. Mına bu mukâfat şimdi menim qolumda ve bundan evel de bu toy çalğıcılarınıñ bir İşte, bir merasimi ötkerilgen edi, e? Doğrumı, mına bu 2007 senesi öyle. Aha, bunda ayrı-ayrı, e? Sitabla Mamutov keçirgen edi böyle bir tedbir. Tamam, toy çalğıcılarınıñ mına böyle festivalları keçirgen edi. A, bu sizge ayrı-ayrı. Ayrı-ayrı, e. Aha, Elmar, sizge ve Ametge. Pek güzel. Endi mukâfatlar bar, demek. Yavaş, yavaş. Halq tanıy Vetan çalğı taqımını. Eñ, eñ esas mına bu Kezlevde olsun, mına böyle mesajlar. E, bu halqnıñ destegi o, Ebet, ebet, bu mühlislerniñ ebet, destegi o. halq, halqnıñ, biz, bizimki öz degil, sağ olsun, çoq-çoq halq. Bilesiñ, daa bir şey aytmağa isteyim, mına öyle teleyayında aytqan edim, mına böyle Kerçten başlap Aqyarğaçı, açıq yañlış ayttım. Bundan studiyadan çıqqan soñ, Telefonlar az qaldı patlamağa. Melitopol, Melitopol taraftan. Ondan soñ dostlarımız bar tap Donetskiyden, rus dostlarımız olsa da, sınıfdaşlarım bar anda, tap andan telefon açtılar, em de hayırladılar. Çoq-çoq sağ olsun. Em de çoq-çoq sağ ol aytmağa isteyim mına bizim, bizge qol tutqan bizim Cemaatımızğa çoq-çoq sağ oluñız. Özüm adımdan, bütün Vetan çalğı taqımı adından. Elbette, ve onıñ içün de bugün Vetan bizlerge acayip yır ve nağmelerni bağışlay. Ve ekinci yır bizde Saba olsa, uyansa. Bu halq yırı. Elbette, bu halq yırı, lirika janrında yazılğan yır. Sevgi, tatarlar eñ sevgen. Ayder bey icra etecek. Qısmet etse. Ayder Kübedinov, qıymetli dostlar, Saba olsa, uyansa. Saba olsa, uyansana, Gül yastıqqa tayansana, Yemin etip inansana. Saba olsa, uyansana, Gül yastıqqa tayansana, Yemin etip inansana. Kerçekten de bir sevgi aqqında yır edi. Sevgi em saba ola bile, em de aqşam el şimdi bizdeki kibi. Lâkin eñ esası sevgi olsun, ne vaqıt men bellesem ferqı yoqtır. Ve aqılımda mına Vetan çalğı taqımını alsaq, aqılımda ne var mına üle oldı ki, biz Dilâvernen bir yerde yaşadıq çoq yıllar, balalığımız bir yerde keçti, Qalay degen yerde. Ve aqılımda Dilâver daima trubanen yüre edi. Endi Müedinov, aslında Müedinov soyadı bu truba içün meşur bir soyad, Dilâverniñ emcesi Müedinov İzet ağa anda muzıka mektebiniñ müdiri ola. Dilâver, şimdi de öyle, trubadan ayırılmaysıñ sen. Doğru aytasız, Ridvan bey. Birinciden maña muzıkağa, trubağa sevda duydurdı bu menim emcem İzet. Oğa mına fırsatnen faydalanıp, pek çoq teşekkürler bildirmek isteyim. Alla sağlığın bersin. Aslında qalay öyle yer ğaliba, anda ziyadece muzıkağa ya da böyle muzıka oğraşmağa bir belki nefesi başqa. Hayat çalğı Emil Rujdi Qalay Qalaydan. Beraber, beraber oqup Siz beraber oqudıñız. Soñ Dilâver Qalaydan. Soñ İbraim, e, balanıñ adı trubada çala da. Eldar, Eldar İbragimov. Eldar İbragimov, e, doğru. Ve daa çoq-çoq anda şimdi de yaşlar pek çoq. Doğru aytasız. Ya da orada muzıka mektebinde yahşı mütehassıslar çalışa, ya da anda ava. O da doğru. Men bellesem, anda pek, nasıl deyim, istidatlı çoq bizim balalarımız er bir edi, amma Qalayda da daa pek çoq istidatlı bar edi. Aliye Hacabadinova andan, doğrumı? Doğru, o da doğru. Em de ocalar da belli, yahşı ocalar, ebet. Ocalar, yahşı ocalar olmasa, ebet, nasıl olacaq? E, ve şimdi bizde Er, er güzelden yar olmaz degen yır, bu böyle bir felsefiy yır ğaliba, er güzelden, güzeller çoq, amma aqiqiy yarlar er güzelden olmaz eken. Mına böyle acayip yırnı şimdi biz Vetan çalğı taqımınıñ icrasında diñleycekmiz. Er güzelden yar olmaz, siyah közüñ yar olmaz. Ey güzelden yar olmaz, siyah közüñ yar olmaz. Qomşusudan yar severdim, ey güzel, ey güzel. Yüreginde yar olmaz, yar, yar, yar olmaz. Qomşusudan yar severdim, ey güzel, ey güzel. Yüreginde yar olmaz, yar, yar, yar aman. Bağçalarda kestane dökülür dane-dane, Bağçalarda kestane dökülür dane-dane. Dünya tolu dülber olsa, ey güzel, ey güzel, Alacağım bir dane, yar, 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 aman. Dünya tolu dülber olsa, ey güzel, ey güzel, Alacağım bir dane, yar, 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 aman. Bağçalarda saçılır sıra-sıra tizilgen, Bağçalarda saçılır sıra-sıra tizilgen. Daa nege tüşünesiñ, ey güzel, ey güzel, Çoqtan sözüñ kesilgen, yar, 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 aman. Daa nege tüşünesiñ, ey güzel, ey güzel, Çoqtan sözüñ kesilgen, yar, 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 aman. Daa nege tüşünesiñ, ey güzel, ey güzel, Çoqtan sözüñ kesilgen, yar, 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 aman. Daa nege tüşünesiñ, ey güzel, ey güzel, Çoqtan sözüñ kesilgen. Özü diken, diken, Yar, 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 aman. Vetan çalğı taqımında yañğıradı böyle felsefiy meselege bağlı Er güzelden yar olmaz degen yır. Ayder ağa, soramağa isteyim, yayınımıznıñ başında siz ayttıñız, siznen beraber Ramazan ağa çalğan, ameliyat yürekke yapıldı dediñiz. Kerçekten de öyle, sağlığı nasıl şimdi, vaziyet nasıl? Allağa çoqtan-çoq şükürler, Ramazan ağamız bar, men belesem ki, şimdi televizor yanında bizlerni seyretip, baqıp otura. Men bir şey aytmağa isteyim, mına böyle ustalar arasında bir-birimizge yardım bermege degen şey bar. Onıñ içün özüm adımdan, çalğı taqımım adından, em de Ramazan ağamız aynı da muracaatta oldı, mümkün olsa, çoq-çoq mına böyle ustalarğa sağ ol aytmağa O, onıñ adından istedim. Aseletni yazıp aldım. Çoq-çoq taqımlar yardım berdiler. Ne içün degende... Bu para yardımı oldı, e? Para yardımı, da. Bu ameliyatnı yapmaq içün. E, ne içün degende pek pahalı, özüñiz bilesiz. Çoq-çoq sağ olsunlar, böyle taqımlar, Hayat taqımı, Qara deñiz taqımı, Bağçasaray Qaranfil taqımı, Yeşil ada taqımı, Salaçıq taqımı, Kezlevden Şeñ taqımı, Aqmetçit taqımı, Qarasuvdan Qarasuv taqımı, Seyitlerden Sevinç taqımı, Eskender bey ve Enver bey, çoq-çoq sağ olsunlar. Selsebil taqımı, Zarema İbazerovna, çoq-çoq sağ oluñız. Büyük Onlardan Yıldızlar, İbraim ağa, siziñ taqımıñız. Orfey taqımı Saqtan, Yaş partiyadan Sanat taqımı, çoq-çoq sağ oluñız. Kerçten Qıdırlez taqımı, em de mına böyle İçkiden Edem ağa İnanov, çoq-çoq sağ olsun, Aqmeçitten Server ağa Karayev, Şevket ağa KİPU-da çalışa. Çoq-çoq sağ oluñız. Elbette, olarğa qoşup bizler de çoq-çoq yardım berdik, çaremizge köre. Em de aytmağa isteyim, orazadan soñ bütün beraber biznen Nuri bey, o da Çaldı, em de Erlan bey, Qarasuv taqımı, olar bizge yardım bereler, olar da çoq-çoq sağ olsunlar. Maşallah, demek ustalar arasında böyle qol tutuv añaneleri bar. Alim ağanen olğan edi, o da vaqia Evet, evet. onı tasdıqladı ve bunda da öyle oldı aynı. Öyle oldı. Çoq-çoq sağ olsunlar. Mına böyle bizde de mına böyle etkende qol tuta edik, çaremizge köre. Çoq-çoq sağ, epsiler sağ olsunlar. Acayip bir şey, elbette, ve bu añane, elbette, yaşamaq kerek, bu şübesiz. Şimdi ise, men bellesem, belki Ramazan ağağa ayrı bir selâm olur, Bey oğlunıñ sarayları degen bir yır, işte, Ramazan ağa da şimdi sarayda kibi yatıp, ya da oturıp, bilmeyim, bu yırnı diñler. Bu bizden bir bahşış. Bey oğlunıñ sarayları Mermer taştan yapılsa. Em aldında. Ah bey oğlu, vah bey oğlu, Saña bana ne oldı? Bey oğlunıñ sarayları Yandı da yandı, kül oldı. Bey oğlunıñ sarayları Yandı da yandı, kül oldı. Ah bey oğlu, vah bey oğlu, Yandı da yandı, kül oldı. Yırla sazım programması, qıymetli dostlar, men hatırlatam, bugün bizim musafirlerimiz Vetan çalğı taqımı ve onıñ reberi Ayder ağa Kübedinov. Ayder ağa, soramağa isteyim, men bilem, siz anda milliy mektepte oca olıp çalışasız ve aynı o yerden bizde bir çoq istidatlı kiçkene yırcılar çıqtı, Tatlı sesniñ ğalipleri Elina Sosnovskaya, soñ Raziye Seytablayeva, soñ daa çoq-çoq istidatlı balalar, büyük olanlar. Siz, işte, Reberlikten ğayrı ocalıqnı da yapasız o yerde. Ebet, Ridvan bey, men çalışam Qırımda birinci milliy mektepte. Ebet, büyük onlarımızda çoq-çoq istidatlı em balaçıqlar bar, em de insanlar bar. Ebette, balaçıqlar içün özüñiz ayttıñız, şimdi Elina, Raziye, Şefiqa Tatarisova, Golos Krainağa o da bardı. Ve çoq-çoq bizim dülber qızçıqlarımız bar, amma men daa bir şey aytmaq isteyim, çoq istidatlı da ocaları da bar. Mesele, belkim bir kere de aytılmağandır, balalar ebette oquylar muzıka mektebinde. Hatice oca, Hatice Şaipovna, o da çoq-çoq çalışa balalarnen, çoq-çoq sağ olsun, er daim mına böyle, belkim adı çıqmaydır, aytmağa isteyim, çoq-çoq sağ olsun Hatice oca. Ebette, estrada qılğan mağa keleler balalar. Endi men bizden çıqqan soñ balalar çoq-çoq Aqmescitte mına çoq-çoq sağ olsun Asiye hanım. Bizim büyük onlarnı tuta, bugün balaçıqlarnı kötere degenday. Em de aytmağa isteyim, evelden qılğan bizim ustalarımız da bar. Meselâ, Samarqanddan İzzet ağa trubacı, Ayder ağa kemaneci. Ebet, episi ustalarnen bizler mına böyle qonuşamız, aqıl Bir merkez, e, olar, büyük onlar. Ve şimdi bu episi insanlarğa bir bahşış olaraq bizde Vetan çalğı taqımından bir Ağrava haytarma yañğıraycaq. Aqraba ve haytarma yañğıradı. Ayder ağa, Nuriniñ maşallası bar, e? Aqiqattan, aqiqattan maşallası bar. Aselet mına bu teleyayınğa Kiyevden keldi, konservatoriyada oquy. Çoq-çoq sağ olsun, qoltuta. Men belesem ki, kelecekte böyle büyük istidatlı em de çalğıcı olacaq. E, men isteyim, özüm adımdan, yüksek derecege çıqıp da, yüksek balaban stsenlarda çıqıp oynasın, çalsın. Şübesiz, elbette, ve nesi güzel, işte, biz de Nuriynen endi çoqtan berli dostlaşamız, o, oquvğa büyükten-büyük emiyet bere ve konservatoriyağa kirip, onıñ öyle niyeti bar edi, kirip mıtlaqa oqumaq, ve Nuriy oquy, pek, ve Qısmet olsa, Ukraina, belki dünya boyunca eñ güzel akkordeoncılar sırasına kirer, bu şübesiz. Çünki Nuride öyle istidat bar. Bizler de pek isteyik öyle olğanını. E, nevbette bizde Qara biber. Bu halq yırımı? Ebet, bu halq yırı, kene de sevgi aqqında. Qara biber olsa da, kene sevgi aqqında. Tatarlar sevgi degeni, kendi aytam, pek seveler. Böyle orta yolaq yırı. Neçün degende, Noğay çölü, çölde yırlar bola, bu ortaq yollarnıñ yırı, Qara biber degen yır. Qara biber. Bizde acı biber degen yayın bar, bu ise belki acı biberge bir qara biber qoşqan bir yır olar, bilmeyim, belki olar bir-birini taparlar. Qara biber aş içün, Yandı da qalem qaş içün. Qara biber aş içün, Yandı da qalem qaş içün. Anañ da seni doğurğan, Deliqanlı yaş içün. Qara biberim, biberim, Aşqa da seberim. Anañ seni doğurğan, Deliqanlı yaş içün. Qara biberim, biberim, Esmer dilberim. Yol üstünde sanıdığım, Seni de sevip saydığım. Yol üstünde sandığım, Seni de sevip saydığım. Men sevip de eller sarsa, O da menim yandığım. Qara biberim, biberim, Aşqa da seberim. Men sevip de eller sarsa, O da menim yandığım. Qara biberim, biberim, Aşqa da seberim. Suv üstünde papiyim, Yarimni ağlar qatiyim. Suv üstünde papiyim, Yarimni ağlar qatiyim. Sevgi aqqında, lâkin kene de qara biber, ne içündir, adlandırğan yır yañğıradı bizde. Ve, işte, halqımız böyle pek acayip adlarnı uydurğan, anda em papi, er şey bar, lâkin kene de türkü sevgi aqqında, em de adı qara biber. Ayder ağa, asılında bu programmanı siz beraberlikte azırladıñız? Ebet, toplaşıp, bilesiñ, yırlar çoq bizler, aman yırlağan yırlar da pek te çoq. Onıñ içün, belkim de mına bu yırlar azçıq, azca yırlardı dep, öyle biz netip sayladıq endi. Elmar bey, mına nevbette bizde Konyalım yırım, bu, añlağanıma köre, Türkiyeden kelgen, e, musafir bir yır. E, bu, bu türkü Türkiyeden kelgen. Türkiyede bir Konya degen şeer bar. O şeerçün, şeerçün bir yaş sevdi andan bir qız. Aha. Kene sevgi. Kene sev, kene sevgi, Aytamı sevgi. sevgi yırı. Onıñ içün mına o şeerden bu türkü alınğan. Aha. Böyle bir zemaneviy şekilde olacaq, e, añlağanıma E, mına köre. böyle oturıp nettik, azçıq, ebet, azçıq Zemaneviy janrda Türlü-türlü türlü-türlü olsun dep, onıñ içün azçıq mına böyle zemaneviy şekilde yapacağımız, qısmet etse. Qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik, pek meraqlı oldı, Konyalım degen yırnı. Ey, aneda menim eledirim şekerim, şekerim, Çoqtan berli asretini çekerim, Yar, yar, Konyalım, yürü, yürü, yavrum, yürü, Arslan yavrum, yürü, Keçmedimi buralardan Konyalınıñ biri? Aldadılar bizi, bermediler qızı, Yanağında durulıyır dişlerimniñ izi. Ey, aneda menim eledirim fındığım, fındığım, Kimse bilmez meni saña yandığım, Yar, yar, Konyalım, yürü, yürü, yavrum, yürü, Arslan yavrum, yürü, Keçmedimi buralardan Konyalınıñ biri? Aldadılar bizi, bermediler qızı, Yanağında durulıyır dişlerimniñ izi. Ey! Ey, aneda menim eledirim kestanem, kestanem, Konyalımdan başqasını istemem, Yar, yar, Konyalım, yürü, yürü, yavrum, yürü, Arslan yavrum, yürü, Keçmedimi buralardan Konyalınıñ biri? Aldadılar bizi, bermediler qızı, Yanağında durulıyır dişlerimniñ izi. Ey! Türkiyeden kelgen yır yañğıradı Vetan çalğı taqımınıñ icrasında. Qıymetli dostlar, mına böyle yavaş-yavaş bugün bizim Vetan gruppası ile olğan yayınımız soñuna yetip kelmekte. Hayder ağa, yayınımıznıñ soñunda ne aytmağa ister ediñiz seyircilerimizge? Buyurıñız. Başta bir kelgen mına bu yañı yıllar bütün halqıma, bütün milletime hayırlı olsun. Kelecek yılda, ebette, bir-birimizni sayıp, sevip, ürmet eteyik. Bir-birimize daim tayanç olayıq, bir-birimizni qol tutayıq. Çoq sağ oluñız. Sizge ayrıca teşekkürler. Er biriñizge, em, işte, Dilâverge, em Elmarğa, Ametke, Nurige, sizge çoq-çoq sağ oluñız böyle eyi teessüratlar bağışlağanıñız içün. Qıymetli dostlar, eyi teessüratlar daima Yırla sazım programmasında. Ve daa bu episi degil, yayınımıznıñ soñunda bizde acayip şeñ haytarma.